sikeyim. Ananı sikeyim. Allah yok. Geberiyorum. Dışarı söylüyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Gidiyorum. Allah. Arkadaşlar cesaret ettik bindik buna. Hakikaten. Çok korkunç arkadaşlar. Dikkatli olalım. Berkan Doğrusu. evet. Ay kanka beni başıtamam. Ayaklarım bir şey oldu. Hakikaten oğlum korkuyorum. Benim ayağım bir şey olmuyor. Oha ne kadar yüksek yerden. Yüksek ama ben Vay korkmuyorum. be. Yukarıda ineceğiz değil mi? Evet. Hakikaten. Tabii ineceğiz. Aga çok güzel. Lan aşağısı daha iyi tamam. Ölürüm ben. Hiç şey olmaz çok güzel. Kanka ben ölürüm burada. Mehmet oğlum benim ayaklarım titriyor. Vallahi Abilere. Üstüne açtı abiler. Ben bayrak aşağı yapmışlar lan buraya. çıkıyor. Size bir şey diyeyim kıya kazak giymiş. Kazak ne ya? Kızaktan o kadar korkuyorum ki. Ne güzel ya. Aga ben korkuyorum. Çok güzel. Yukarıda ineceğiz değil mi? Evet siz korkuyor musunuz? Ben korkmam ya. Biliyorum. Alıştım. Oğlum bende yüksek bir korku Ben var. korkmam. Oğlum Üstüm demir ben taş. çıkar diye korkuyorum. Ben korkmam. Ben bir şey olmaz. Sizde çıkar mı? Kanka çıkmasın Bence değil çıkmaz. abi. Ayakkabı Evet. düşecek. Kapak bir açalım gideceğim. Ama ses. Ananı. Kanka bu öküz mü? Allah. Oğlum cana koku geçirmez. Allah'ım beni yandır. Kim yapıyor? Yapmayın oğlum. Berkay. Ananı. Berkay değil Berkan. Berkay yapma. Telefon düşenler aşağıdan bir tutun. Çekiyorum. Mehmet korkuyor mu? Yüksek bir korkum var. Ben korkmam. Aga arkadan gelen var mı? Kanka kork. Var. Kim bizimkinden mi? Bilmem göremem. Ben de göremiyorum. Ama çok güzel değil mi? Tamam ben arkamı dönmeye korkuyorum. Oo bizimkinden 2 kişi. Ayakkabı düşer yere. Düşerse alırız. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Yukarı çıkacağız. Kanka Oho. Benim babam buraya gelecek bayıra gala burada. arkadaşlar Ay İsmail ama ne güzel. çok güzel bir manzara arkadaşlar. Çok korkunç. Benim babam Aklını bir geri- bir Kanka kere. bak sana bir şey diyeyim bak yemin ederim. Aklını görüyorsunuz. Bak kanka bir şey diyeceğim bak gerçekten çok pis korkunç. Buradan düştüm zaten. Valla ödüm bokuma karıştı. İlk binişte. Böyle şey zaten ya. Oha ne biçim yükseğe çıkacağız. Yes be hadi çıkalım. Abi bak oraya o dağın arkasına gidiyoruz. Aslında bak telefondan çekince fazla yüksek göstermiyor. Kanka ama iyi ki var ya annem babam var ama. Kardeşim dersi bir de korkardı. Oğlum bilmezdi. Oğlum bura ailecek gelinmez ya. Niye? Dağın tepesine çıktın Oğlum Allah. şurada bir korkuyorum bak şu demir var mı şurada? Kanka şurada vuracakmış Sen gibi. ben- Hakikaten bak Kanka şurada bak, bir şey var çok ama korkuyorum. Bak sanki burada çıkıp vuracak. Allah Allah bir şeyler oluyor. Olmaz. Allah Allah. Titrettin beni. Titrettin Beni titrettin. Aynı şarkıya dinletti. Titretiriz anam. Sana diyorum kızım abi. Oğlum ayaklarım titriyor. Ayaklarım benden Oğlum üşüdü bak lan. benim Çorabımı patik değiştireceğim. bak ben patik Acaba çorap burada- giydim de. Acaba burada hiç telefon düşmüş müdür? Arkayı Düşen göstereceğim ya, bakalım. düşen Arka evet gözüküyor. Harika. Teyze bir bakış atmışsa gelip de yolumuzu kapmışsa. Arkadaşlar çok güzel ya. Aşağının derinliği. Ayaklarım dondu yalnız. Hakikaten değil mi lan? Keşke Aynen benim de donmaya Kanka ben bir de başladı. patik çorap giydim ya. keşke 4-5 tane çorap giyseydim. Kanka ben Hakikaten patik ya. çorap Oha. giydim. Ben patik çorap giydim. Ben kan çorap Sıcak giyeceğim. yer oğlum burası. Oğlum bak ayağım vuracak şimdi. Oo daha ta ne kadar Allah Oo. senin belanı. Ya kımıldamayın. Yanmayın oğlum zaten Oha sallıyor. kanka sabaya gidiyoruz. Oha. Vallahi abi hayalim var. Ya Oha burada kaç metre var mı? Kaç metre vardır? Hayalim. Ana gidiyor yukarıya. Ya kımıldamayın. Gözünü kapat. Oğlum hayalim kuş gibi uçmak. Ben tıkılıyorum evet. Mehmet titriyor. Sussanıza. Ya vallahi susun ya. Bir daha siz de aynı yere binmem. Tamam. Oğlum ben ayaklarım ısıttı ya. Aga bir şey yok ki. Herkes çıkıyor. Bir şey yok ama ya böyle Abi gidiyor insan gibi geliyor. panikliyor abi. Bak Yan o yan kenarlar zıplıyor. On zaten her telefon oluyor. Evet oradan geçmesi. Bu teyesiye. Selamun aleyküm ablam. Kız görürsem. Aga Kız görürsem. aga sizce var ya orada bizi indirmezler bu geri giderse. Giderse. Küfür eder. Oha şuraya aşağı inin bakın kayanlara. Oha nasıl sağa sola Oğlum bak ben yapıyor. şu an öne gitmeyi korkuyorum. Onlar ne Arkaya güzel saklan- kayıyorlar. Ben onun videosunu alıyorum şu an Oğlum, orayı gösteriyor. Ne güzel kayıyor. Sağ sol yapıyor ne güzel Oğlum buradan adam keşke. aşağı düşer ölürsün lan. Hiçbir Buradan şey olmaz düştüm, Mehmet. kolumdan kırıldı. Evet Mehmet hiçbir şey olmaz. Berkan ben var ya aslında gerçekten kızak mıyım ne biliyorum ne bilmiyorum yani. Ne korkuyorum. Selam vereceğim. Oo, kayanlara bak.
Allah. Bana saldırıyor. Bana salladım ha. Vallahi kızlar hep sallıyor. Oğlum ya bunu Kayanlara bakın. susun. Aa yıkılıyorum. Dur lan dur bir şey diyor. Kız atma. Adamlar orada hepsi düştü. Korkuyorum abi. Hepsi düştü. O mal mısın? Buradan aşağı kayılır mı? Oğlum niye kayamasın? Baksana nasıl Adamlar kalmış. macera yaşamak istiyor. Kanka sana bir şey diyeyim mi Berkan? Ben Şimdi kayacağız bak. Şimdi kayacağız aşağı doğru. gerçekten teleferik Evet kayacağız. Bak Gerçekten var, şimdi zıplamış. Dırrrr. Oğlum bir şey yok. Evet. Her oluyorlar. Oğlum şuraya kaymışlar. Oğlum ya şimdi ilk bilenle artık bokunu karışmıştır. Biz yine az çok alıştık. Kimin? İlk bilenle vardır orada. Oğlum ben hayatımda ilk defa biniyorum o yüzden. Ben Ben de lan. Tamam zaten geldik ya. Çok kolay. Geldik zaten. Aga çok Ya güzel. burada durmazsa? Kanka kilometreler Duruyor. Aa kayanlara. Sevindiğim iniş noktasına yaklaştığınızda Bak düşecek bak düşecek. pedalından kaldırınız. Pedaldan kaldıracağız tamam mı? İniş noktasındaki görevli arkadaşların talimatlarına uyunuz lütfen. Tamam o adamları sözünü Bizim alacağız. ayağımız pedallarda değil. Ben ayağımı Pedal yukarı doğru kaldırıyorum. Ben de Şöyle kaldırdım. kaldır. Dikkat edin bak. bunu Korkuyorum yapmasın. ama yani korkuyorum. Ben de korkuyorum ya. O senin nasıl kapandı? Woo! Kim bunlar? Kızlar, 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 Şimdi hadi kızlar Allah. kızlar. Kızlar. Hadi Kızlar. Kız sarılı. Titrettik Bakmıyor. planım. Bakmıyor. Allah belanı versin. Oğlum Çocuk. imana gelin lan. İmanı gelin. Ha? İmanı gelin lan. Oğlum düşsek ölürüz. Salak cam zaten bu. Allah'ım sen bizi koru. Ma. Amin. Cam zaten. Oğlum bak. Şuraya kayacağız. Allah korur. Allah korur. Aha orada bir şey var. Dönüyor bir şeyler. Dönüyor. Ha tamam. Ayakları şu Teleferik, pedala koymayın. teleferik. Berkan ayağın pedallardan çek. Kaldır, kaldır. Ananı sikeyim. Pedalla hangisi? Kanka az önce gelenler var ya. Hangi yerdeki? Tövbe yarabbim tövbe. Kanka ben şöyle yapmaya Oğlum ne çalışıyorum. oluyor lan? Oğlum bir bak. Bu Makine. ayak basılmamış lan Ananı buraya. sikeyim. Yeter ya videom. Kanka Şimdi bu orada kadar bir şey gece yeter.